Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры, студийы Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Уӕрӕсейы президент Владимир Путин бафыста уынаффӕ, цӕмӕй Уӕлахизы бонмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн фиддонтӕ радтой. Сӕ бӕрц ацы аз уыдзӕн 10,000 сомы. Уынаффӕйы куыд фыст ис, афтӕмӕй фиддонтӕ радих кӕндзысты, Прибалтикӕйы цы ветерантӕ цӕры, уыдонӕн дӕр. Уымӕй уӕлдай ма хӕсты рӕстӕг йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн баййӕфта, уыдонӕн. Хицӕн пункты нысангонд ис, партизайнаг къорды чи тох кодта, уыдон. Уыимӕ ма сгарджытӕ ӕмӕ журналисттӕ, хӕсты рӕстӕг чи куыста, ахӕмтӕ. Фиддонтӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн раздӕр дӕр фыстой. Афтӕмӕй фарон аз сын радих кодтой фӕйнӕ 10,000 сомы, фӕлӕ уӕд нысангонд уыди, иу хатт йеддӕмӕ сын кӕй нӕ бафиддзысты, уый. Ныр цы уынаффӕ ныффидар кодта, уым ацы фиддонтӕ фиддзысты алы аз дӕр. Уӕдмӕ та уал Уӕлахизы кадджын бонмӕ нӕ республикӕйы райдыдта патриотон акци Георгийы номыл лент. Цӕудзӕн дыууын фӕндзӕм апрелӕй фарӕстӕм маймӕ. Нӕ республикӕйы ацы акци сарӕзтой иуӕндӕсӕймаг хатт. Георгийы лентытӕ систы Уӕлахизы нысан. Уый фӕдыл парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады уӕнгтӕ сӕ уарынц сӕрибардзинады фӕзыл. Адӕмӕн сӕ дӕттынц лӕвар. Уымӕй уӕлдай ма лентытӕ уардзысты горӕты фылдӕр адӕм кӕм ис, ахӕм бынӕтты. Мах ацы акци саразӕм ӕрвылаз. Ахӕм мадзал мӕнмӕ гӕсгӕ ахсджиаг у. Ныртӕккӕйы фӕсивӕдӕй бирӕтӕ хъыгагӕн зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц Георгийы ленты нысан. Хъӕбатырӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй йӕ цард чи радта, уыдоны нӕмттӕ хъуамӕ рох ма уой. Цӕрджытӕн тынг ӕхсызгон уыд лент райсын, уӕлдайдӕр та кары адӕмӕн. Уайтагъд сӕ-иу сӕ уӕлӕдарӕсыл ныффидар кодтой. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бӕрӕгбонмӕ. Сарӕзтам ахӕм акци, цӕмӕй цӕмӕй йӕ фӕсивӕд ӕмбарой ӕмӕ хъуыды кӕной, нӕ фыдӕлтӕ цы хабар скодтой алкӕмӕн дӕр махӕн, цӕй мах цӕрӕм ӕмӕ нӕ уӕлӕ сыгъдӕг арв уа. Ӕмӕ уыдон куы нӕ уыдаиккой, уӕд мах дӕр ам нӕ уыдаиккам ӕмӕ хъуамӕ хъуыды кӕнӕм, цы баззади сӕ фӕстӕ, уый. Уӕлахизы бонмӕ цӕттӕ кӕнын райдыдтой фӕндзай ӕстӕм ӕфсады. Хуссар ӕфсӕддон зылды службӕгӕнджытӕ ацыдысты сӕрмагонд репетицитӕ. Ныр уал куыстой ӕфсӕддон къорды ӕмзмӕлдыл. Ӕртынӕм апрелы та бацархайдзысты Дзӕуджыхъӕуы сӕрибардзинады фӕзыл цы генералон репетици уыдзӕн, уым. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц фӕндзай ӕстӕм ӕфсады пресс-службӕйӕ. Куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны Уӕлахизы парад архайдзӕн иу ӕмӕ ӕрдӕг мин ӕфсӕддоны ӕмӕ 44 хӕстон техникӕйы иуӕджы. Парады равдисдзысты згъӕр машинӕтӕ «Тигр», БТР-тӕ, ракетӕты комплекс «Искандер», системӕтӕ «Ураган», гаубицӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр техникӕ. Уымӕй уӕлдай ма фӕндзай ӕстӕм ӕфсады службӕгӕнджытӕ бацархайдзысты Хуссар Ирыстоны дӕр, цы Уӕлахизы парад сараздзысты, уым. Уӕлахизы бон бӕрӕг кӕндзысты нӕ бӕстӕйы алы горӕтты дӕр. Ӕнӕмӕнг сӕйрагдӕр мадзал ацӕудзӕн Мӕскуыйы. Уым Сырх фӕзыл равдисдзысты сӕйраг Уӕлахизы парад. Бӕстонӕй йӕм цӕттӕ кӕнынц ныридӕгӕн дӕр. Фӕткмӕ гӕсгӕ дзы архайдзысты ӕфсады алыхуызон къордтӕ, бӕстӕйы алы ахуыргӕнӕндӕттӕй ахуырдзаутӕ, техникӕ ӕмӕ авиаци. Кадджын уазджытӕ дзы уыдзысты, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи архайдта, уыцы хъӕбатыртӕ. Цӕгат Ирыстоны ветеранты советы сӕрдары хӕдивӕг Бедойты Руслан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Уӕлахизы парадмӕ Мӕскуымӕ ацы аз ацӕудзысты Гулуты Хизир ӕмӕ Юрий Щербак. Ахӕм фадат сын разынд квотӕмӕ гӕсгӕ. Уӕ зӕрдыл ныллӕууын кӕндзыстӕм, ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны 178 Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветераны кӕй цӕры. Цӕгат Ирыстонӕн адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕмӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнынӕн радих кӕндзысты 65 милуаны ӕмӕ 990 мин сомы. Уый тыххӕй хъусын кӕны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрад. Уыдон курдиат балӕвӕрдтой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадӕн ӕххуыс кӕныны фондмӕ, цӕмӕй сын ацы азы программӕйыл бакусынмӕ ӕхца радих кӕной. Цы фӕрӕзтӕ снысан кодтой, уымӕ ма республикӕйы бюджетӕй бафтаудзысты ӕртӕ милуаны ӕмӕ 450 мин сомы. Уый руаджы ног цӕрӕн бынӕттӕм рацӕудзысты 133 адӕймаджы, фӕндзай цыппар кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй. Профилон министрады сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Кучиты Зауырбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы аз программӕмӕ бахаудта Дзӕуджыхъӕуы ӕртӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ 2009 ӕмӕ 2018 азмӕ адӕмы кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй ногтӕм раивыны программӕйӕн радих кодтой 2 миллиард сомӕй фылдӕр. Регионалон бюджетӕй та сӕм бафтыд 85 милуан сомы. Уыцы хцайы фӕрӕзты руаджы сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кодтой 7189 адӕймаджы. Хорошая новость из Москвы на прошлой неделе. Мӕскуыйы нӕм ссыд ӕхсызгон хабар. Ивгъуыд къуырийы нӕ кусӕг къорд цы курдиат балӕвӕрдта, уымӕн Мӕскуыйы паддзахадон корпорацийы разыйы дзуапп радта. Уый республикӕйӕн 2019 азы ракӕндзӕн хъӕугӕ ӕмӕ ӕмбӕлгӕ ӕххуыс. Бафтаудзӕн ын ма уый, ӕмӕ ацы азы цы фарстатӕ фӕзынды, уыдон хъуамӕ аиуварс кӕной 2002 азы кӕронмӕ. Мах фӕнд кӕнӕм ӕппӕт хъӕугӕ куыстытӕ ӕрбакӕнын ацы азы кӕронмӕ. Уый республикӕйы бӕрӕггӕнӕнтыл хуыздӕрырдӕм фӕбӕрӕг уыдзӕн. Уымӕй уӕлдай ма ног цӕрӕн хӕдзӕрттӕм чи ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уыдонӕн дӕр у ахсджиаг хъуыддаг. Бинонтӕ рагацау сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕндзысты, ног ӕмӕ райдзаст хӕдзӕрттӕм рахиздзысты. Постараемся этот 88 хӕдзары кӕртытӕ ӕмӕ 11 ӕхсӕнадон бынаты та барӕсугъд кӕндзысты ацы аз нӕ республикӕйы. Уый парти Иугонд Уӕрӕсейы проект горӕты цардыуаджы фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй Уӕрӕсейы алы регионты базилдзысты 11 минмӕ ввахс кӕртытӕм, ӕхсӕнадон бынӕттӕм та 4000. Сӕрмагонд куыстытӕм лӕмбынӕг цӕст дардзысты проекты эксперттӕ. Уый тыххӕй загъта горӕты цардуаджы проекты федералон координатор Павел Качкаев. Программӕ ӕххӕст кӕнынц нӕ республикӕйы районты дӕр. Дарддӕр арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц Хетӕгкаты Къостайыл номыл сӕйраг парчы. Ахӕм куыст кӕнынӕн партийы минӕвӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъӕуы цӕрджыты дӕр бацархайын. Цы бынӕттӕм базилын ӕмӕ сӕ цавӕр инфраструктурӕйы сифтонг кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй ныхас зӕгъын. Цӕгат Ирыстоны тӕрхондоны пъырыстыфты службӕ райсом сараздзӕн сӕрмагонд акци. Йӕ ном «Дӕ хӕсты тыххӕй базон». Горӕты цӕрджытӕн фадат уыдзӕн сӕ хӕсты тыххӕй бӕлвырд информаци райсын. Бӕрӕгбоны ӕмӕ улӕфӕн бонты агъоммӕ ацы мадзал нымайынц уӕлдайдӕр ахсджиагыл. Цавӕр нысаниуӕг ма ис ацы акцийӕн, уый тыххӕй ныртӕккӕ аныхас кӕндзыстӕм йӕ амидингӕнӕгимӕ. Цӕгат Ирыстоны тӕрхондоны пъырыстыфты разамынды пресс-секретарь Токаты Мадинӕ абон у нӕ студийы уазӕг. Дӕ изӕр хорз, Мадинӕ. Изӕр хорз. Мадинӕ, радзур ма нын, райсом цы акци сараздзыстут, уый тыххӕй бӕлвырддӕр. О, цалдӕр ныхасы загътай ма. Райсом, дыууын ӕхсӕзӕм апрелы, нӕ пъырыстыфты службӕ ӕххӕст кӕны иумӕйаг акци, кӕй хонӕм, Уӕрӕсейы иумӕйаг акци, базон дӕ хӕстӕ, хӕсджын дӕ ӕви нӕ, уый. Зӕгъын мӕ фӕнды уый, ӕмӕ райсом цалдӕр ран ӕвӕрд ӕрцӕудзысты бӕрӕг бынӕттӕ, кӕм адӕймагӕн йӕ бон спайда кӕнын уыдзӕни хӕсдар ӕви нӕ, стӕй цы фарстатӕ йӕм уыдзӕн йӕ мах куыст мидӕг, уымӕ гӕсгӕ мӕн бӕлвырд дзуапптӕ ратдзыстӕм. Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ дӕс сахатӕй 13 сахатмӕ Штыбы фӕзы фӕндӕгты ӕдасдзинады паддзахадон инспекцийы кусджытимӕ ацӕудзысты иумӕйаг рейдтӕ кӕй хонӕм, уыдон. Рейдты мидӕг мидис у уый, ӕмӕ ивар чи нӕ виды, стӕй ӕндӕр ӕххӕстгӕнинаг хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ хӕсджын чи у, ахӕм хӕдтулгӕты хицӕутты сбӕрӕг кӕнын. Стӕй нӕ цӕрджытӕн йӕ фарстатимӕ нӕм чи рбауайа, уыдонӕн бӕлвырд радзурдзыстӕм уый, ӕмӕ абон ис онлайн-сервистӕ, кӕмӕй тынг ахсджиаг у пайда кӕнын. Цыфӕнды рӕстӕг дӕр дӕ базонӕн у уый, ӕмӕ хӕс дарыс ӕви нӕй. Уый у нӕ акцийӕн йӕ лӕмбынӕг фарстатӕ, афтӕ зӕгъӕн ис. Дарддӕр 13 сахатӕй 16 сахатмӕ базарадон центр столицӕй дӕр ӕвӕрд уыдзӕни ахӕм бӕрӕг бынат, зӕгъгӕ. 16 сахатӕй та ӕвддӕсӕм сахатмӕ ӕфсӕнвӕндагон вокзалы агъуысты. Чи нӕ фена райсом уыцафон уыцы бынӕтты чи архайа, табуафси, хонӕм уӕ, ӕрбауайут, базонут, хӕс дарут ӕви нӕ, стӕй уыцы фарста рӕвдздӕр алыг кӕнын куыд уа уӕ бон, уый тыххӕй ӕмӕ тагъд Улӕфӕны бӕрӕгбоны бонтӕ уыдзысты, стӕй сӕрдӕр сӕрдмӕ дӕр бирӕ нал хъӕуы нӕ. Мӕ чидӕр йе зӕгъӕм фӕсарӕнтӕм цӕуы. Мӕ ис ахӕм фарста, мӕ адӕймаг хӕс куы дара, уӕд йӕ бон фӕсарӕнтӕм ацӕуын нӕ уыдзӕн. Фӕстӕмӕ йӕ раздӕхдзысты. Йе зӕгъӕм, адӕймаг хӕс 30 000 сомӕй фылдӕр куы дара, уӕд йӕ бон фӕсарӕнтӕм ацӕуын нӕ уыдзӕн. Фӕлӕ ис ахӕм ӕххӕстгӕнинаг хъуыддӕгтӕ, 10 000-ы куы дара адӕймаг хӕс, уӕддӕр йӕ бон ацӕуын нӕу фӕсарӕнтӕм. Уый у пъырыстыфӕн йӕ куыст, цӕмӕй адӕймаг, кӕй куыдӕй зӕгъӕм, афоныл йӕ хӕстӕ бафида ӕмӕ йӕхицӕн зындзинад ма кӕна, зӕгъгӕ. Мӕ нӕ акци мидӕг дӕр уый тыххӕй ис. Мӕн фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ онлайн-сервистӕ абон сты тынг ӕнцон пайда кӕнынмӕ. Ер зӕгъӕм, нӕ официалон сайты ис ахӕм хайд «Банк данных исполнительных производств». Адӕймаг дзы йӕ мыггаг, йӕ ном куы ныффысса, уӕд дзы сбӕрӕг вӕййы. Йӕ ӕххӕстгӕнинаг хъуыддаг кӕцы пъырыстыфты районы ис, стӕй пъырыстыфӕн йӕ мыггаг, йӕ адрис, йӕ телефон. Мӕ адӕймагӕн йӕ бон у бадзурын, базонын, ӕрбауайын ӕмӕ кӕмӕй хӕс дарын, уый дӕр базонын. Уый у тынг ӕнцон, стӕй дзы бирӕ рӕстӕг дӕр нӕ цӕуы уымӕ гӕсгӕ. Стӕй ма мӕ зӕгъын фӕнды уый, ӕмӕ ис абон мобилон уӕлӕмхасӕн ФССП, зӕгъгӕ, уымӕй дӕр пайда кӕнын у тынг ӕнцон. Мӕмӕ чи хъусы, уыцы адӕм сидын уӕм, уыцы мобилон уӕлӕмхасӕн сбӕрӕг кӕнут. Мӕ уый дӕр уын цыфӕнды афоны дӕр базонын уыдзӕни, хӕс дарыс ӕви нӕ, кӕннод де мбӕлтты, кӕннод дӕ бинонты сбӕрӕг кӕнын уый. Вӕййы афтӕ ӕмӕ адӕймагӕй фӕзоны, о, хӕс донӕн нӕ бафыста, кӕннод ӕндӕр цӕмӕйдӕр хӕс дары, фӕлӕ йӕ ферох и. Мӕ раст зӕгъгӕ, йе рцӕмӕн цыдӕр зиндзинады ма бахауа, уымӕ гӕсгӕ афоныл фидут, уыимӕ сиду адӕмӕн, афоныл фидут уӕ хӕстӕ, уыцы фарста афоныл лыг кӕнут ӕмӕ зын уавӕры ма бахауӕд. Ермадина, фылдӕр та цавӕр хӕстӕ дарынц адӕм? Уый тыххӕй ис информаци? Уӕдӕ ерунӕй зӕгъдзынӕн, фылдӕр ер афтӕ дӕнцӕг уын куы радтон, уӕд фыццӕгӕм апрелмӕ нӕ службӕмӕ 60 000 ӕххӕстгӕнинаг хъуыддӕгтӕ уыдысты, ивар чи нӕ фиды, уыцы хӕсджынтӕ. Ирӕй ахъуыды кӕнут, нӕ шофыртӕ цы цыт кӕнынц, зӕгъгӕ, нӕ, ма уыйбӕрц ивартӕ нӕм кӕй ӕрбахаудысты 60 000-ӕй фылдӕр. Стӕй алименттӕ дӕр, ер зӕгъӕм, 160 милуанӕй фылдӕр абон дарынц алименттӕй нӕ хӕсджынтӕ. Иннӕ кредиттӕ дӕр зӕгъай, стӕй ЖКХ-йы рӕстӕй куы зӕгъон, уыдонӕй дӕр пайда чи кӕны ӕмӕ афоныл хӕстӕн чи нӕ фиды, уыцы гӕххӕттытӕ дӕр нӕм гыццыл не сты. Ермадина, уыцы мадзӕлттӕ хӕс кӕныныл нырма уал акциты хуызы архайут, фӕлӕ йӕ зӕгъӕм хӕс нӕ фиды адӕймаг цасдӕр рӕстӕджы. Йӕ ныхмӕ цы цавӕр мадзал скӕнут? Пъырыстыфты закъонмӕ гӕсгӕ ныр, зӕгъӕм, стӕй адӕм цӕй тыххӕй фылдӕр фӕтыхсынц мӕ сӕ фарстатимӕ ӕрбацӕуынц. Фыццагӕй фыццаг загътон, фӕсарӕнтӕм сӕ бон ацӕуын нӕ. Стӕй ер адӕймагӕн картӕтӕ кӕй хонӕм, нӕ, кредиты картӕтӕ, кӕннод йӕ мызд кӕдӕм ис, уыцы картӕйы пъырыстыфӕн дӕр у йӕ бон сывӕрын ограничение, уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн, цӕмӕй мӕ иуылдӕр бамбарой. Стӕй ер, зӕгъӕм, хӕс адӕймаг куы нӕ фида, ӕмӕ пъырыстыф куы сбӕрӕг кӕны, ис ӕм хӕдзар, ис ӕм цыдӕр хӕдзары, ерем, зӕгъӕм, пайда кӕныны техникӕ, ӕндӕр уыдонӕн дӕр йӕ бон у сывӕрын арест, уый дӕр уырыссагау зӕгъын, цӕмӕн мӕ бамбарой, уый тыххӕй. Уыдон сты закъонмӕ гӕсгӕ пъырыстыфӕн йӕ сӕйраг куысты фарстатӕ. Ирӕ афтӕ куы зӕгъон, уӕд мӕ вӕййы адӕммӕ фӕтыхсынц, фӕдзурынц, раст уый раст нӕу, уый закъонмӕ гӕсгӕ раст нӕу, зӕгъгӕ, закъон алцыдӕр фыст и. Мӕ Ерӕй куы зӕгъон, уӕд адӕм дӕр закъӕттӕ тӕккӕ хорз зонынц, фӕлӕ уӕддӕр райдайынц махимӕ быхсын мах куыстмӕ мидӕг дӕр. Сӕ ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, сӕ рох. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ер акциты тыххӕй радзырдтай, ноджы цавӕр мадзӕлттӕй ма ӕххӕст кӕнут уӕ куыст? Зӕгъдзынӕн ма алы бон дӕр къуыри иу хатт, дыууӕ хатты дӕр рейдтӕ нӕм вӕййы. Цы юридикон цӕсгӕмттӕ нӕм и, сӕ хъуыды ӕххӕстгӕнинаг хъуыддӕгтӕм гӕсгӕ уыдонимӕ рейдты архайӕм. Алы бон дӕр дӕр ӕй зӕгъдзӕн, ӕрмӕстдӕр горӕтты нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы районты. Ӕмӕ уыдон дӕр сты тынг ахсджиаг мадзӕлттӕ. Уымӕн ӕмӕ та адӕймагӕн йе куыд зӕгъон, Иу хатт ма йын ӕй куы бацамонай ӕмӕ йын ӕй куы равдисай хӕсдары, зӕгъгӕ, уӕд ӕй бирӕтӕ ис ахӕмтӕ ӕмӕ ацӕуынц ӕмӕ йӕ афоныл сӕ фарста алыг кӕнынц. Фӕлӕ уӕддӕр мӕн фӕнды, цӕмӕй адӕм ӕмбарой, уӕддӕр хӕсты никуыдӕм ницы фӕуыдзӕн, хӕст хӕстӕй баззайдзӕн ӕмӕ уӕддӕр фидын хъӕуы. Мӕ уый дӕр у ахсджиаг фарста. Ер, куыд зӕгъыс, афтӕмӕй хӕстӕ ӕнӕмӕнг хъӕуы фидын. Еры зонын ахӕм дӕнцӕгтӕ, уый баст сты нӕ сыхаг регионтӕм, республикӕтӕм. Иу хатт фехъуыстон уыцы хабар, уый газы хӕстӕ уыдысты ӕмӕ сӕргълӕууӕг сын ӕй ныххатыр кодта, кӕд ис афтӕ зӕгъын. Фӕлӕ стӕй куыд рабӕрӕг и, уый бынтон закъонмӕ гӕсгӕ афтӕ скӕнӕн нӕй. Ё цы ӕууӕлты тыххӕй дӕр ма иу гыццыл радзур. Махмӕ ахӕм фарстатӕ нӕ уыди, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уыдзӕн. Уымӕн мах уӕддӕр адӕймаг афтӕ зӕгъдзынӕн, адӕймаг уӕддӕр у зондджын, адӕймаг алцыдӕр зоны мӕ цыфӕнды къӕпхӕнтӕ дӕр куы агура, ома цыдӕр фарстатӕ йӕ хирздӕм ӕнцондӕр спайда кӕй уа, уӕддӕр уый сын нӕ бантысдзӕн. Йе цы дӕнцӕг ӕрхастай, уый дӕр раст нӕ уыди, закъонмӕ гӕсгӕ раст нӕ уыди. Ӕз ма иухатт зӕгъын адӕймагӕн, мах стӕм закъоны кусджытӕ. Йе хӕсджын ӕмӕ хӕс чи хъуамӕ хӕс кӕмӕй дарынц, уыдонӕн йе зӕгъон се хсӕн лӕууӕм мах. Уыдоны бартӕ дӕр, адоны бартӕ дӕр сты иу. Алчидӕр йӕхи фарстатимӕ нӕм ӕрбацӕуы. Уӕддӕр мах кусӕм закъонмӕ гӕсгӕ. Закъоны цы фыст у, уымӕй дарддӕр нӕ бон кусын нӕй. Мӕ адӕймаг дӕр хъуамӕ ӕмбара. Ома дӕу тыххӕй бафарстон, цӕмӕй адӕм дзурын райдыдтой, ома цы дзӕбӕх у, махӕн дӕр афтӕ цӕуын нӕу. Афтӕ ничи скӕндзӕн, уымӕн мӕ закъон ис, закъоны фыст уа, кӕд ног закъон рацӕуа, уӕд ӕвӕццӕгӕн иу дӕр цин кӕндзысты, ууыл нӕ зонын, фӕлӕ ныры бон ахӕм закъӕттӕ нӕй, стӕй мӕмӕ гӕсгӕ нӕ уыдзысты. Цы ма бафтауын хъӕудзӕн Мӕдинӕ Ирва пъырыстыфты куыстмӕ? Фыццаджыдӕр иу хатт ма адӕмӕн зӕгъын уый, ӕмӕ афоныл бахӕстӕ фидут, онлайн-сервистӕй пайда кӕнут, ӕцӕгдӕр сты тынг ӕнцон ӕмӕ уӕхицӕн зындзинӕдтӕ ма кӕнут. Уӕддӕр цыфӕнды уӕ рӕстӕг цас ивазӕд, абон нӕ цӕуын, райсом нӕ цӕуын. Ер адӕймаг гӕххӕтт нӕ службӕйы куы райсы, уӕд ын ис 5 боны афоныл ӕрбацӕуын пъырыстыфты службӕмӕ ӕмӕ бафидын йӕ хӕст. Кӕннод 5 боны фӕстӕ мах закъонмӕ гӕсгӕ нӕ бон у ӕххӕстгӕнинӕн бӕрц мин, зӕгъӕм, адӕймагӕй 1000 сомы, юридикон цӕсгӕмттӕй та 5000 сом. Уырыссагауӕй зӕгъдзынӕн исполнительский сбор. Уый дӕр ма ивар у 500 сомы. Мӕ адӕймаг афоныл куы нӕ бафида, уӕд ын 1500 сомы бӕрц уыдзӕни. Мӕ уыцы 5 боны адӕймагӕн ис бартӕ ӕрбацӕуынмӕ, афо йӕ хӕс цы суммӕйы, уыцы хӕс бафидын. Кӕннод уымӕй фылдӕр ма ноджыдӕр фидын хъӕудзӕн, афоныл куы не рбацӕуа, уый. Бамбӕрстам. Бузныг дын зӕгъдзынӕн, Мадинӕ, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, райсом цы акци сараздзыстут, уым дӕр нӕ уацхӕстӕ уыдзысты ӕмӕ ма бӕлвырддӕр ноджы радзурдзыстӕм. Бузныг. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыд абон. Мах нӕ программӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм иннӕ хабӕртты тыххӕй. Донивылдтыты рӕстӕг ӕрхӕццӕ кӕны, уый фӕдыл нӕ республикӕйы цӕуынц цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ, ныридӕгӕн районты кусынц доны былгӕрӕттӕ фидар кӕныныл, цӕугӕдӕттӕ сыгъдӕг кӕнынц. Сӕрмагонд техникӕ архайы Дзӕуджыхъӕуы, Дур-Дуры, Урсдоны ӕмӕ Хайдоны. Сӕрмагонд куыстытӕ бакодтой Майрӕмададжы, Къодахджыны ӕмӕ Санибайы. Былгӕрӕттӕ фидар кӕнынмӕ бавнӕлдтой Кировы хъӕуы. Ӕрыдоны та капиталонӕй рацараздзысты дамбӕтӕ. Уыцы районты ӕмӕ хъӕуты уӕлдай тӕссагдӕр вӕййы уыцы ӕрдзон фыдбылызтӕ рацӕуынӕй. Цӕй тыххӕй дзурӕм, уый цы фыдбылызты тыххӕй уылдӕр зонынц, бирӕтӕ йӕ ӕвзаргӕ дӕр бакодтой, ӕвдисӕнтӕ бирӕ. Зӕгъӕм, Цӕлыкк, фарон дзы цы донивылдтытӕ ӕрцыдысты, уыдон хъыгдард баййӕфтой бынӕттон цӕрджыты иууылдӕр. Ӕмӕ иу хатт куы ракалдаид дон, фыдбылызы фӕстиуджытӕ ныр дӕр ма иуварс кӕнынц. Нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ абалц кодта Цӕлыкмӕ ӕмӕ базыдта, ныр уавӕр цавӕр у, уый. Йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсут. Нам тут жить можно? Хорошо это днем пошла опять. Ахӕм донивылд Цӕлыччы ӕрцыд фарон аз. Тыхджын тӕркъӕвдатӕ расайдтой стыр фыдбылызмӕ. Йӕ фӕстиуджытӕ йын нырма дӕр бынӕттон цӕрджытӕ иуварс кӕнынц. Мӕргъиты Отар Цӕлыччы рагӕй цӕры. Йӕ бинонтимӕ хъӕууон хӕдзарады куыст кӕнынц, дары фос. Фӕлӕ уыцы донивылдты фӕстӕ бирӕ азты цӕуыл фӕкуыста ӕмӕ фӕфыдӕбон кодта, уыдон цӕстыфӕныкъуылдмӕ фесӕфтысты. Мӕн афтӕ уыди доны мидӕг. Мӕ фӕфыдӕбон кодта мӕ нӕ байгом сты мӕ лӕппуимӕ. Мӕ махӕй иде сыппӕрстон далагиттӕ илум. Мӕ ма феппӕрстон мӕн афтӕ мӕ алгъыди дон стедтам афтӕ. Ма дон афтӕ барадӕтӕ мӕнӕ марадон не нкӕсӕсты петлятӕ. Далагидӕр йӕ дӕс мӕ мӕн афтӕ дон дӕр. Мӕн афтӕ. Афтӕ иу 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 дон. Дорога кӕсӕсойте мӕн афтӕ иу. Бинонты хӕдзар доны бын фӕци, къултӕ уымӕл кӕнын райдыдтой. Ныр Мӕргъиты Отар йӕ бон куыд у, афтӕ архайы хӕдзар бацалцӕг кӕныныл. Ахӕм донивылд та сӕм кӕй рацӕудзӕн, уымӕй дӕр тӕссаг у. Мӕ тендӕр уалдзӕг лӕудзинмӕ тӕрсӕм, миау тахын хабӕрттисты ковӕд. Взагварнцӕ ковӕд 100% хъуамӕ афтӕ уӕддӕр, ӕцӕгӕн. Уый ӕрмӕстдӕр тынг уарынты рӕстӕг. Тынг, хо, хо, бӕрӕг гыццыл уарын кӕй куыд ӕй дон иу дӕр имӕн тымбыл мӕнӕтӕ мӕнӕ хъӕумӕ. Афтӕ. Пару дӕр уыди уарынцӕ фӕлӕ афтӕ нӕ уыди, никуы. Фароны раздӕр уыд афтӕ тынг нӕ хъыгдардта? Никуы, никуы, нӕ. Мӕнӕ ци хуӕддӕр мӕстӕ фарон. Уӕдӕ сыхӕгтӕ дӕр афтӕ. Музаты Олег дӕр йӕхи хъарутӕй кусы йӕ цӕрӕн бынат рацаразыныл. Къӕвдайы дон фылдӕр дӕллаг хӕдзӕрттӕм ныггуылф кодта, мулк иууылдӕр ленк кодта, къултӕ дӕр дон бахордта. Олег куыд зӕгъы, афтӕмӕй ныр дӕр ма сты уымӕл. Пъадвал нын цыдӕриддӕр уыди, все уыдон уӕлӕмӕ систам ӕмӕ сӕ кӕй калгӕ кодтам, кӕй дӕр дзы практически ничего нал сбӕззыдысты. Уый уыди стыр диссаг. Уый цы дон калд, мӕ мӕнӕн гыццыл бӕрзонддӕр у, фӕлӕ мӕнӕ мӕ сыхаг астӕумӕ дон уыдысты. Суанг иууылдӕр сӕ хӕдзӕрттӕ байдзаг сты донӕй. Уарын та-иу куы райдыдта, уӕд-иу нӕ дыз-дыз ссыди, тӕккӕ та фӕбынӕй уыдзыстӕм. Цӕлыкмӕ цалдӕр хатты ӕрцыдысты республикӕйы хицауадӕй. Хъыгдӕр цы хӕдзӕрттӕ баййӕфтой, уыдонӕн скодтой номхыгъд ӕмӕ ныфс бавӕрдтой, кӕй сын баххуыс кӕндзысты, уый. Алы хӕдзарӕн радих кодтой шифертӕ, цемент ӕмӕ ӕндӕр кусӕн ӕрмӕджытӕ. Алы бинойнагӕн та фӕйнӕ 5000 сомы. Фӕлӕ цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы фӕрӕзтӕ донивылды фӕстиуджыты ныхмӕ тох кӕнынӕн нӕ фаг кӕнынц. Зӕгъӕм, Хъараты хӕдзар. Дон сын аласта сӕ хӕдзары рдӕг. Ныхасы тигъ чи у, уый сарайы дуар ратыдта ӕмӕ афтӕ кӕрон рахаста йемӕ. Агъуыстмӕ ба кӕройнаг ваннӕмӕ йӕ къӕридор чи уыдысты. Мӕ афтӕ фундамент. Хер афтӕ рауади, же афтӕ зӕгъын, хер фундаменттӕ донивылды разӕй уже гыццыл ремонттӕ ӕмӕ цыдӕртӕ чи акодта, уыдон о, фӕлӕ адон ӕвзӕр совхозы агъуысттӕ уыдысты, ӕмӕ дзы фундаменттӕ нӕ уыд. Хемӕ афтӕ ратыдта хос сарайы дуармӕ, хӕдзарӕн йӕ тигъ рахаста. Хъӕуы алыварс цӕугӕдон нӕй, фӕлӕ къӕвдатӕ куы рауарынц, уӕд дон сымбырд вӕййы къуыбырыл. Зӕхх та фӕлмӕн кӕй у, уый тыххӕй дон йӕ бон бауромын нӕ вӕййы. Уый охыл Цӕлыччы администраци хъӕуы кӕрон сарӕзта дон иуварс кӕнӕн системӕ. Уый хъуамӕ дон баурома. Хъӕуыхицау Санахъоты Эдуард куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм тӕркъӕвдатӕй тӕссаг нырма уыдзӕн ӕмӕ хъӕуы рагацау бацархайын, цӕмӕй та мацы фыдбылызтӕ рахӕсса. Тӕрсӕм, цӕмӕй ныл ма ракӕла дон. Ма ма бӕргӕ куы нӕххуыс кӕниккой, ма ма дренажный сооружениты дӕр куы скӕниккой, уӕд уӕд уже дастдӕрӕй фынӕй кӕнит лӕг. Ну, адӕм сӕхимӕ ӕрцыдысты, фӕлӕ дӕр хӕдзӕртты кусын хъӕуы. Гыццыл бирӕ фыдбылыз сын скодта. Ма уыцы хӕдзӕрттӕ ӕфснайын нӕ хъӕуы, уыцы хӕдзӕрттӕ ремонт кӕнын нӕ хъӕуы. Къанауӕн йӕ арф 2 метрӕй фылдӕр у, фӕлӕ йыл хъӕуы цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕтӕ нӕ дарынц. Баххуыс кӕндзӕн ног къанау донивылдтыты рӕстӕг ӕви нӕ, бӕрӕг уыдзӕн фыццаг къӕвдаты фӕстӕ. Куымӕллӕгаты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Абон Дзӕуджыхъӕу Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн 160 азы бонмӕ сарӕзтой литературон-музыкалон мадзал. Схуыдтой йӕ «Сылгоймаджы сурӕт Къостайы сфӕлдыстады», зӕгъгӕ. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты Дзӕуджыхъӕуы скъолаты ахуырдзаутӕ. Сывӕллӕттӕ ацы бонмӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Спектакльты скъуыддзӕгты хуызы равдыстой Хетӕгкаты Къостайӕн канд йе сфӕлдыстадон фӕндаг нӕ, фӕлӕ ма йӕ царды фӕзилӕнтӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма йын йе мдзӕвгӕтӕ дӕр бакастысты. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ. Скъоладзаутӕн радзырдтой Хетӕгкаты Къоста ирон адӕмӕн стыр лӕггад кӕй бакодта, уый тыххӕй дӕр. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы сфӕлдыстад алы дуджы дӕр ахсджиаг у. Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Мамытты Аннетӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр тынг бирӕ ӕмдзӕвгӕтӕ бацӕттӕ кодтой. Сывӕллӕттӕ тынг зӕрдиагӕй архайдтой ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр урочытӕй уӕлдай ма фӕсурокты куыстмӕ зӕрдиагдӕрӕй фӕархайынц сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый тынг ахъаз у, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзагыл хуыздӕр дзурӕм ӕмӕ нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕ дӕр ма рох кӕнӕм, уый тыххӕй. Скъолайы программӕйы дӕр сты, фӕлӕ ис ахӕм зӕрдӕргъӕвд сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ сӕ фӕахуыр кӕнынц сӕ нанатимӕ, сӕ дадатимӕ ӕмӕ куы рбацӕуынц скъоламӕ, сӕ уӕдмӕ нын дӕр фӕдзурынц. Вӕйнӕм нывгӕнджыты равдысты дӕр, мероприятиты дӕр, ног азмӕ дӕр скодтам, сидзӕр сывӕллӕттӕн заз бӕлас байгом кодтам, благотворительная елка, зӕгъгӕ. Стӕй нӕ бон цы у, афтӕ архайӕм ӕмӕ кусӕм. Фӕнды нӕ, цӕмӕй ӕрыгон фӕлтӕр се ргом раздахой культурӕмӕ, музейтӕм, стӕй библиотекӕтӕм цӕуынмӕ. Уӕрӕсейаг режиссер Максим Самарин систа документалон киноныв Цӕгат Ирыстоны нывгӕнӕг Дзанайты Азӕмбеджы тыххӕй. Киноныв схуыдта «Легенда Азамбека», зӕгъгӕ. Радзырдта ӕмӕ дзы равдыста йе сфӕлдыстадон фӕндаг ӕмӕ историйы тыххӕй. Максим Самарин куыд зӕгъы, афтӕмӕй республикӕйы культурӕмӕ ахӕм стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уый тыххӕй хъуамӕ иууылдӕр зоной. Йӕхӕдӕг Дзанайты Азымбеджы сфӕлдыстадимӕ базонгӕ ӕндӕр документалон кинонывыл куы куыста, уӕд «Незабываемое кино Осетия», зӕгъгӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ хъайтар у ирон кинематографийы бындур ӕвӕрӕг. Ныр та Максим Самарин фӕнд кӕны Хетӕгкаты Къостайы тыххӕй киноныв сисын. Уыдзӕн, дам, документалон, фӕлӕ дзы аивадон бавӕрӕнтӕ дӕр уыдзӕн. Фӕнды йӕ, цӕмӕй хуымӕтӕг кинонывы хуызӕн ма уа. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдзӕн ӕндӕр хуызы ист. Ныртӕккӕ режиссер ӕмбырд кӕны ӕрмӕджытӕ, цӕттӕ кӕны съемкӕтӕм. Уыимӕ ма агуры ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ӕмбырд сӕ кӕны сӕрмагонд сайты. Цы пълӕнттӕ ма йӕм ис, уыдоны тыххӕй радзырдта махӕн. Абон йемӕ аныхас кодтам, цы радзырдта, уымӕ ма байхъусут. Осетинская горка вроде бы. Книжка, да, о деятелях искусства. Я в этой книге не нашел ни слова об Азамбеке Джанаеве, да, человек, с которого, в принципе, началось художественное кино. Вот. Поэтому меня подтолкнуло снять этот фильм. В принципе, то же самое что касается Коста Хитагурова. Я хочу немножко по-другому совсем изложить его судьбу, да, его, так скажем, внутренние переживания, его боль, да, которые выразились в его произведениях на бумаге и на холсте. Да, это будет документальный фильм с художественными зарисовками. То есть я буду воссоздавать некоторые события из жизни Коста. Планируем начать конец июня, начало июля. У меня сейчас еще есть фильм, о котором я не афишировал пока, и в свободном доступе этого фильма нету. Это называется «Мой путь» Аккадцев, который работал на благо развития Северной Осетии. Ныр та нӕ цыбыр афӕлгӕст республикӕйы ма кӕм цы рцыдис, уыцы хабӕрттыл. Дзӕуджыхъӕуы уыдзӕн «Спаси жизнь ребенку с лейкозом», зӕгъгӕ, донорты акци. Анкетӕ ныффыссын ӕмӕ туг раттын сӕ бон уыдзӕн 18 азӕй 45 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ сын бахӕсдзысты сӕрмагонд ӕмбырдгондмӕ. Ныридӕгӕн хыгъды ис 92 доноры. Фонд «Быть добру»-йы разамонӕг Хъуысаты Амурханы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы акцийы фӕлгӕты донортӕ бафтыд 610 адӕймаджы. Акци араздзысты дыууын фӕндзӕм апрелӕй ӕртынӕммӕ. Дзӕуджыхъӕуккаг дизайнер Алия Хруслова бацархайдта Мӕскуыйы равдысты, бацӕттӕ кодта сывӕллӕтты уӕлӕдарӕсы коллекци. Сси уӕлахиздзау. Алия Хруслова адӕмы рӕгъмӕ рахаста Чиси, зӕгъгӕ, бренд. Ӕдӕппӕтӕй дзы ис 30 уӕлӕдарӕсы, цыппар азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн. Равдысты ма архайдтой Дзӕуджыхъӕуы иннӕ минӕвӕрттӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй ӕппӕтдунеон модӕйы къуыри архайдтой дизайнертӕ Уӕрӕсе, Белоруссия, Армени, Казахстан ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтӕй. Аэропорт Дзӕуджыхъӕу байгом кӕндзӕн ног рейсытӕ Сочимӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны промышленность ӕмӕ транспорты министрад. Ахӕм уынаффӕ рахастой, фылдӕр кӕдӕм тӕхынц бӕлцӕттӕ, уый тыххӕй мониторинг куы скодтой, уӕд. Цӕрджытӕн сӕ фылдӕр фӕнды, цӕмӕй рейсытӕ уа Дзӕуджыхъӕуӕй Ростовмӕ, стӕй Дзӕуджыхъӕуӕй Сочимӕ. Хӕдтӕхджытӕ тӕхдзысты дыццӕгты ӕмӕ сабатты, 12 сахатыл ӕмӕ 45 минутыл. Сӕ аргъ уыдзӕн 3 000-мӕ ввахс. Нӕ фыдӕлты аив кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ азӕлдысты абон прогимнази «Интеллект»-ы. Пир Нартов, зӕгъгӕ, равдыст бацӕттӕ кодтой гимназы хъомылгӕнинӕгтӕ. Йӕ аразджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлтты сывӕллӕтты хъомыладӕн сты хъӕугӕ ӕмӕ ахадгӕ. Хъуамӕ Нарты кад ӕмӕ намыс кӕстӕртӕ ма ферох кӕной. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ мадзал сарӕзтой дыккаг хатт. Уымӕй уӕлдай ма йӕ фӕнд кӕнынц ӕрвылазон скӕнын. Равдыст сывӕллӕтты ӕмӕ уазджыты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Ныййарджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм хуызы сабитӕ хуыздӕр базондзысты сӕ истори ӕмӕ сӕрыстыр уыдзысты сӕ рагфыдӕлты цардӕй. Мах зӕрдиагӕй бацӕттӕ кодтам уазджытӕн нӕ арӕхдзинад. Равдыстам кафын, зарӕг, ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын. Мах хъахъхъӕндзыстӕм нӕ фыдӕлты ӕгъдау. Йӕ нысан у сабитӕн сӕ фыццаг къахдзӕфӕй стыр лӕг суӕвыны онг уарзын кӕнын, ахуыр сӕ кӕнын ирон ӕгъдауыл, Нартӕй нын цы фарн ӕмӕ намыс баззад, уый бахъахъхъӕныныл. Уымӕй уӕлдай стыр куыст цӕуы рӕвдауӕндон ӕмӕ скъолайы ӕхсӕн бастдзинадыл. Равдыстмӕ зӕрдиагӕй бацӕттӕ кодтой сабитӕ, прогимназийы рӕвдауджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг нӕ ныййарджытӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзыстӕм. Хицауады хӕдзары райсом уыдзӕн парламенты радон ӕмбырд. Депутаттӕ дзурдзысты ахсджиаг социалон-экономикон фарстатыл. Цы закъонӕвӕрдтӕ сӕ тыхы бацыдысты, уыдон куыд кусынц ӕмӕ сӕм цы ивддзинӕдтӕ бахӕссын хъӕуы, ууыл. Цыккаты Владимир уголовон хъуыддаджы фӕдыл тӕрхондоны уыдзӕн ӕркаст. Дарддӕр фӕрсдзысты, аххосджын кӕй кӕнынц, уыдон ӕвдисӕнты. Бӕлвырддӕр уын хабар кӕндзысты нӕ уацхӕсджытӕ. Цӕгатирыстойнаг сумоист Мӕргъиты Василийӕн саккаг кодтой сыгъзӕрин рон. Фӕуӕлахиз номинаци «Ацы азы хуыздӕр спортсмен». Мӕргъиты Василий у 10 хатты дунеон чемпион. Дзӕуджыхъӕуы сфӕлдыстады галуаны райсом райдайдзысты аивадон гимнастикӕйы ерыстӕ. Архайдзысты дзы Хуссар федералон зылды минӕвӕрттӕ. Хуыздӕрты хсӕн чи ис, уый тыххӕй нӕ райсомы программӕйы. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани «Ирыстоны» хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм райсом.